Zaj hmo no kuv yuav tham rau peb sawv daws mloog no yog ib zaj kwv huam uas tham txog rau ntawm Hlau thiab Xeeb nkawd ob kwv tij ntsuag na. Tham txog rau ntawm Hlau tus poj niam khaus pim uas deev Xeeb, Xeeb yog Hlau tus tij laug no na. Mas zaj kwv huam no kuv tsuas muab coj los tham ua kev lom zem los yog laug hnub laug nyoog laug lub sij hawm rau peb sawv daws mloog xwb. Txawm hais tias kuv hais raug lub npe Xeeb thiab Hlau uas raug leej twg lub npe los thov txim na, kuv tsis yog hais nej na, kuv tsuas yog muab tham tej kwv huam puag thaum ub los yog tham tej dab neeg tej neej neeg puag thaum ub uas lawv tej laus lawv tham tham los xwb. Ces kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog thiab. Hlau thiab Xeeb nkawd yog ob kwv tij ntsuag, nkawd nrog tus txiv ntxawm nyob xwb, nkawd niam thiab nkawd txiv tuag tag puag thaum nkawd muaj li 12 xyoos 13 xyoos lawm. Nkawd nrog tus txiv ntxawm nyob txom txom nyem li xwb ces nkawd muaj li 15 xyoos, 15 xyoos xwb ces nkawd tus txiv ntxawm cia li muab nkawd faib kom nkawd mus nyob nkawd. Nkawd mus nyob ua ib yig neeg, nkawd mus nyob nkawd es nkawd loj tso nkawd mam li yuav poj niam no ces nkawd thiaj tawm mus nyob nkawd rau puag tom ntug zos ces thaum Xeeb thiab Hlau nkawd muaj li 19 xyoo 20 xyoo ntawd, ces Xeeb kuj xav hais tias Xeeb yog tus tij laug ces Xeeb cia Hlau yuav poj niam ua ntej tso, tom qab yus mam yuav kuv tsis ua li cas no ces Xeeb thiaj hais rau Hlau hais tias seb Hlau pom tus hluas nkauj twg zoo ces Hlau yuav yuav ces Hlau av tsis mus coj los yuav, los ua poj niam tso, tom qab Xeeb mam li yuav lawv qab xwb tsis ua li cas no ces Hlau thiaj li mus nrhiav poj niam. Hlau mus nrhiav nrhiav poj niam ces Hlau mus yuav tau ib tug poj niam los, los nrog Hlau nkawd nyob tau muaj ob lub xyoos los nkawd kuj tsis muaj ib tug me nyuam li. Ho Xeeb ces Xeeb kuj tsis yuav poj niam li thiab. Ua li ces lub sij hawm ntawd yog rau lub caij uas xya hli los yog yim hli ntawd ntag, lub caij ntuj los los nag uas Hmoob ua teb ntawd. Ces muaj ib hnub ntuj me ntsis los nag thiab, ces Xeeb ces, muaj ib hnub ntuj me ntsis los nag thiab Hlau ces hais rau Xeeb hais tias ntuj los los nag thiab, lawv kuj ua tag qho me ntsis teb thiab ces kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces kom Xeeb nyob hauv tsev saib vaj saib tsev, Hlau thiab Hlau poj niam nkawd yuav mus saib dab laug li ob hnub peb hnub nkawd mam li los no ces hnub ntawd Hlau thiab Hlau poj niam nkawd txawm noj tshais tag ces nkawd cia tuaj mus saib dab laug lawm. Ntawm lawv tsev ntawd tuaj mus rau tom dab laug lawv lub zos ntawd kuj deb thiab. Nkawd noj tshais tag li xya yim sij ntawd los yog xya yim moos ntawd nkawd tuaj mus. Nkawd mus tib hnub ces nkawd twb mus tsis tau txog dab laug lawm thiab ntuj twb tsaus lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv yeej tawm cov teeb yam na, tawm cov teeb yam uas, cov teeb yam dawb dawb uas noj roj teeb na, muaj roj teeb ib lub teeb yam ntawd mas txaus tso ib nkawg roj teeb rau hauv ua li. Tsaus ntuj ces Hlau poj niam mus ua ntej ces Hlau lawv qab na, Hlau lawv qab ces Hlau tawm lub teeb lawv qab ces Hlau txawm cia qhia rau Hlau poj niam hais tias, ua cas av Xeeb sib tsis txawj yuav poj niam hlo? Xeeb mas ruam tiag tiag lauj, nws cia hais li rau tus poj niam na, Xeeb mas ruam tiag tiag, Xeeb mas, Xeeb tus qau mas loj li loj thiab ntev li ntev dub nciab npaum nkaus li yam lub teeb yam uas Hlau tseem tab tom tawm ntawd xwb. Hlau txawm cia li tuag tsis zoo ces Hlau qhia li rau Hlau poj niam ces Hlau poj niam tias, dag xwb pob, ua cas koj yuav pom zoo luaj li? No ces Hlau tias, tiag tiag mas kwv tij cas yuav tsis pom, kwv tij da dej ua ke ces pom xwb mas. Kuv pom mas hlob Xeeb mas, hlob Xeeb tus qau mas loj thiab dub nciab xwb lauj, loj mom li lub teeb yam no ntev thiab dub nciab xwb, cas yuav ruam luaj li, nyob ntev luaj li tsis txawj yuav poj niam hlo li no ces thaum ko ces Hlau tus poj niam yeej paub li xwb ces hmo ntawd nkawd mus txog rau tom dab laug ces nkawd mus pw tib hmos rau tod, tag kis nyuam qhuav pom kev kiag xwb ces Hlau tus poj niam txawm hais rau Hlau tias, mus wb rov qab mus tsev xwb tso, ib ntus puav mas rov qab tuaj saib dab laug lawm xwb, lawv tsis ua cas mas, lawv kuj tsis muaj hauj lwm tsis ua thiab ces nyob puas nyob laj xwb ces wb rov qab mus tsev no ces hnub ntawd ces nkawd txawm npaj ntxov zaug nkawd rov qab los tsev ces nkawd los txog ntua tsev yuav luag tsaus ntuj ntag. Ces los txog ntua tsev yuav luag tsaus ntuj ces Hlau tus poj niam txawm hais tias, Hlau, wb mus tau ob hnub kev no sab sab li nqhis nqaij thiab ces muab koj tus lau qaib qus uas koj kaw ntawm tawb ntawd muab coj los tua rau peb noj ua hmo seb. No ces Hlau yeej tsis yeem os, Hlau yeej tsis yeem tab sis mas poj niam hais lawm ces poj niam taij lawm ces tsis pom qab ua cas ces Hlau thiaj muab coj los tua ces, ces Hlau poj niam txawm hais tias kom Hlau nkawd muab hwj cawv coj los haus ntev ntev lawm tsam hwj cawv tsis qab lawm, muab coj los haus ntxuag cov nqaij ntawd tso tag no ces mam li rov cub dua cov tshiab, tsam muab tseg ntev tsis qab lawm no ces hwj cawv ko ces nws yog ib hwj thawj cawv xwb thiab, yog ib hwj thawj cawv uas qab qab daws daws xwb thiab ces hmo ntawd ces ho noj nqaij qaib thiab ces nkawd ob kwv tij txawm muab hwj cawv ntawd coj los haus ntxuag cov nqaij qaib ntawd. Nkawd txawm muab hwj niag cawv haus tag lauj, haus tag ces Hlau mus tau ob hnub kev ces Hlau sab sab li thiab ces Hlau txawm qaug cawv ua ntej lawm. Ces Hlau twb noj tsis tau mov ces Hlau qaug cawv ua ntej ces Hlau mus pw ua ntej tom txaj lawm. Ces tshuav Xeeb xwb, Xeeb mam noj lawv qab ces Xeeb ho tsis sab thiab, Xeeb yeej ib nyuag them cawv zog thiab ces Xeeb thiaj tsis qaug cawv. Xeeb tseem noj mov lawv qab ces Xeeb noj mov tag ces Xeeb cia los pw. Xeeb los pw ces thaum ntawd ces Hlau tus poj niam mam li mus da dej na, mam li mus da dej rau nram qab khav. Lawv txheej laus puag thaum ntawd ces lawv muaj cov hub liab uas, cov hub liab loj loj es lawv muab cug dej rau nram qab khav ces lawv tuam ciav lawv cug dej rau nram nqeeb tse nram qab khav ces cug tau tej tsheej hub dej ces Hlau tus poj niam txawm cia li mus da dej rau nram qab khav. Nws mus da dej ces tej zaum ntshe nws yeej xav xav dab tsi rau Xeeb lawm ces nws mus da dej nws yeej tsis nqa ris tsho dab tsi mus li. Nws cia li mus tib tug li li ces nws mus da dej tag ces nws muab nws cov khaub ncaws qub uas nws hnav mus tau ob hnub kev ntawd nws muab hle pov nram qab khav ces nws da dej tag ces nws txawm cia li txhob txwm hu rau Xeeb hais tias kom Xeeb pab nqa nws cov ris tsho rau nws hnav no ces Xeeb hais tias Xeeb txaj txaj muag thiab Xeeb yog hlob lawm Xeeb ua tsis tau li ntawd, tsam ib ntsis Hlau pom ces tsis zoo no ces Xeeb hais tias kom nws mam li los hnav nws xwb es Xeeb txaj muag thiab Xeeb nqa tsis tau tuaj rau nws hnav, Xeeb ua tsis tau li no ces nws txawm cia li tab meeg ntag, nws cia li tab meeg tib tug liab qab ploog ua paum dub nciab plaub dub nciab los nram zoov los ces los nram qab khav los ces nws yeej tsis hnav ris tsho li, tib tug liab qab ploog plaub paum dub nciab los ces nws txawm cia li tsis los rau ntawm nkawd lub txaj ho, nws cia li ncaj sim los rau ntawm Xeeb lub txaj na. Nws ncaj sim los rau ntawm Xeeb lub txaj ces nws txawm cia li hais tias, Hlob, saib koj yuav coob ces coob lauj, kuv xav xav rau koj lawm, kuv yeej tos ntev dhau lawm. Kuv yeej twb xav ua puas tab los lawm tab sis mas neb tseem sib tham tsis zoo xwb ces tam sim no ces tus niag Hlau ruam ntawd ces nws pw tsaug zog lawm, nws qaug cawv nws tsaug zog lawm ces nws yeej tsis hnov ces saib koj yuav ua ces ua tam sim no ntag, dhau lub sij hawm no mus ces tsis tau ua lawm ho. No ces Xeeb hais tias, Niam ntxawm, ua cas koj hais li na? Txhob ua li tsam ib ntsis Hlau pom ces wb raug plaub ho, tsis zoo ua li ho no ces Hlau tus poj niam hais tias, Xeeb yog Xeeb, ua cas koj ruam luaj li? Saib koj ua tias maj ntsis sawv tam sim no ua ntag ho, kav tsij maj maj los ua cas txiv neej yawg yuav mus tais caus luaj li, yuav mus ntshai tuag luaj li. Saib maj maj los ua tam sim no ntag. No ces Xeeb ces cia li, Xeeb tau mus ntsis cawv thiab ces Xeeb ces cia li sawv tsees los ces, Niam ntxawm, koj tiag los dag na? Xeeb tseem sawv tsees los ces Hlau tus poj niam ntawd txawm cia li nce hlo rau saum txaj ces muab Xeeb rub hlo rau saum txaj ces thaum ko ces Xeeb cev kiag tes mus xyuas lub paum ces ub, lub paum mas kua twb ntub ntsuav, kua nrog zis mas nrov npliv npleev nrov npliv npluav xwb mas, kua twb los ntau li ntau mas pej xeem ntub ntsuav xwb ces thaum ko ces Xeeb cia li hle kiag Xeeb lub ris ces caub Xeeb tus qau mas pej xeem tawv no npeeg ho tsa hnyo tuaj ho, taub hau mas lem, taub hau mas lem kiag tod lem kiag tod zoo li cov twm uas yuav sib ntsaum uas taub hau ziab mas pej xeem tsa nqug xwb ces tshuab ib zaj zaj xwb ces thaum ko ces Xeeb hle kiag ris tag nrho ces Xeeb tso kiag Xeeb rab qau dub nciab ntev li ntev no npaum li tib yam nrov nrhuv rau ces niam yau ua nws Hlau poj niam mas ntsiag zog suab ntsiag zog, suab rov qab nto plaws tshwm plaws rov qab ntsiag zog ua li mas zoo nkaus li uas cov Hmoob poob dej uas, cov Hmoob poob dej uas taub hau ploj ntais tshwm plaws li ces cov quaj los quaj ntsaj los ntsaj ces zoo nyob li tsis zoo nyob mas quaj los quaj ntsaj los ntsaj ces Hlau kuj tsis hnov li lauj. Hlau qaug qaug cawv ces Hlau sab sab ces Hlau mas pej xeem ua qaj nrov keg kog tom txaj xwb ces ob niag ces ua cas ua txaj nrov nkha ntxhias ho. Ua tag nrho ces Xeeb cia li ntog nrov poog rau ntawm ib sab txaj ces Xeeb hais tias sab dhau lawm no ces nws cia hais rau Xeeb hais tias, Hlob, cas koj yuav txaus siab luaj li os? Koj rab qau mas loj li loj tiag lauj, loj npaum nkaus li lub teeb yam tiag. Tas li os niag Hlau ruam ntawd nws tham qhia kuv li, koj tus qau loj kawg tiag yog koj mas txaus siab kawg na. Kuv xav kom kuv tus txiv mas loj npaum li koj xwb na, ua cas tus niag Hlau ruam ntawd tus qau me me luaj li, tsis txaus siab qhov me me li, tus me me xwb mas thaum tawv tuaj mas hlob zog thiab ho thaum tsis tawv mas me me xwb mas ua mas tsis txaus siab li, tsis kum kuv yees hlo li. Koj mas thiaj yog ib tug uas txaus siab tshaj plaws xwb ntag. Hlob na, koj mas nco ntsoov na, nco ntsoov hais tias lwm zaus los yog lwm hnub thaum twg hais tias kuv txiav muag rau koj lawm no mas thiab thaum twg Hlau mus qhov twg lawm no mas wb rov qab ua na, mas kuv yeej tseg tsis tau koj, koj tsis kam ua los kuv yeej muab koj mos ua li xwb xwb na. No ces Xeeb hais tias ua li los ua los mas, tab sis mas thaum twg Hlau mus qhov twg deb zog los mas mam li ua na, tsis txhob maj maj ua li ub li no ib ntsis Hlau pom no ces wb ces raug plaub ntag ho. Dhau hmo ntawd los tau ob hnub peb hnub tom qab xwb ces muaj ib hmos yuav luag tsaus ntuj xwb ces Hlau tus poj niam hais tias kom Hlau ev ob peb lub raj dej es Hlau tuaj mus ev dej rau nram hav dej tso es Hlau poj niam yuav mus pub npua tsam ib ncig tsaus ntuj lawm no ces thaum ko ces Xeeb, tus tij laug Xeeb tseem tab tom rauv taws rau ntawm lub qhov cub ces Hlau txawm ev kiag ob peb lub raj xyoob ntawd tuaj mus ev dej rau nram hav dej lawm. Hlau tus poj niam thiab Xeeb nkawd txawm cia li rov qab sib ua lauj, rov qab sib ua ces ua kiag rau ntawm Hlau nkawd lub txaj ntag ces tseem tab tom rauv taws los cia li ua kiag ntawd ces, ua ntawd ces zoo nyob li zoo nyob mas peb xwm quaj ev xwb ces Hlau mus ev dej los txog los ob tug twb ua tsis tau tag thiab, tseem tab tom ua ces Hlau los txog ntua rau nraum zoov ces Hlau hnov ua txaj nrov nqha ntxhia ho Hlau poj niam mas peb xwm luaj no lauj ces Hlau paub tias ob tug yog ob tug sib txiag sib tsoob lawm xwb no ces Hlau cia li tso plhuav raj dej nraum rau nraum zoov ces Hlau los kiag hauv tsev ces Hlau los pom ces Hlau los muab ob tug cem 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 ces dev tsis muaj dev, npua tsis muaj npua ces Hlau tus tij laug uas Xeeb ntawd ces txaj txaj muag ces tsis paub ua cas los tsis paub nyob los ces Xeeb cia li tawm khiav lawm, tawm khiav ces xyov Xeeb mus rau qhov twg lawm mas Hlau kuj nrhiav tsis pom li, Xeeb kuj tsis los tsev li lawm mas cia li mus ua kaub huam rau ub rau no lawm xwb. Mus ua kaub huam ntev ntev tau muaj ob lub hlis peb lub hlis kuj tsis los tsev hlo lawm ces Hlau xav xav ces Hlau tias, Ab, ua cas ib pliag ntshis xwb yus cia li muab hlob Xeeb cem ua dev ua npua, hlob txaj muag, hlob txawm tsis los tsev lawm yog mus ua kaub huam rau teb chaws twg lawm. Tus nws poj niam no, tus nws poj niam qhua xwb, nws ntxhais qhua xwb, nws los nrog yus nyob xwb, nws twb tab tsis tau yus tej dab tej qhua. Tus nws poj niam khaus pim xwb thiab tus nws poj niam siab phem siab dub xwb, muab nws nrauj mus tso mam li mus yuav dua ib tug tshiab los yeej tsis ua cas. Tsuas yog yus tej kwv tij tau nyob ua ke tau sib pab sib txhawb, muaj qhov loj qhov me los sib pab nroos, muaj dab muaj qhua los sib pab tab dab tab qhua kom dhau mus xwb. Tsis muaj kwv tij nrog yus nyob ntshe yuav ua tsis tsheej ib yim neeg no ces Hlau muab npau taws ces Hlau cia li muab Hlau tus poj niam nrauj. Ces Hlau muab nrauj tag ces Hlau mam li mus nrhiav Hlau tij laug na. Hlau mus nrhiav Hlau tij laug ces Hlau mus nrhiav tau Hlau tij laug los ces Hlau mam los yuav niam yau, ho Hlau tij laug mam li los yuav ib tug poj niam ces nkawd nyias mam li nyob nyias ib lub tsev nyob ua ke ntawd ces txij thaum ntawd los nkawd thiaj li tsheej cuab ntse yim lawm. Hlau tij laug kuj xyaum ua ib tug neeg zoo lawm ces zaj kwv huam no kuv muab tham los txij no xwb. Ces kuv tsuas yog muab tham coj los ua kev lom zem los yog laug sij hawm laug hnub laug nyoog rau peb sawv daws mloog xwb. Txawm hais tias kuv hais tau tej qhov twg tsis zoo los thov zam txim na nej sawv daws. Sawv daws nyob zoo na.